Эки хүннүң мендизи-биле, эргим көрүкчүлер. Бо хүн бистиң студиявыста Ульяна Павловна Бичелдей аалдап келген. Бистиң бо улуг эртемденивис болза доктор религоведения деп мындыг улуг аттыг. Бистиң тыва үндезин культуравыстың, ооң мурнунда турган чараш чаагай чүдүлгевисти үр үеде шинчилеп, ону чонга нептередип тарадып келген эртемденивис. Ынчангаштың Ульяна Павловнаны бо хүн дыңнаар-дыр бис. Ульяна Павловна, эки хүннүң мендизи-биле. Бо хүнгү биске, аныяк өскенге, бөдүүн чонга бистиң бо бурунгу чараш чүдүлгевисти, ооң ужур-утказын биске тайылбырлап берип көрүңерем. Мени Тыва төпче чалап, мындыг чаагай тургузуп алган, ам бо үеде болза проекти дээр-ле болгай. Чонга ажыктыг мындыг чүүлүңерни кады чугаалажып, ооң дугайында сайгарып, үзел-бодалывысты мындыг үлежир кылдыр ынчаан чалап келгениңерге өөрүүр кижи-дир мен. Чүге дээрге силерниң бо хүн сонуургап турар эртем угланыышкыны, ам силер бурунгу чүдүлге деп чугааладыңар, шынап-ла ындыг, деңгер дээрде турар бүгү-ле ооң элементилери, кезектери, ай, хүн, сылдыстар дээштиң бо чүүлдерге чүдүүр, ону сүзүглээр, оларны сүзүглээр шак мындыг культура болза бурунгудан тура турган бооп турар бистиң бо Тыва чуртувуска, бистиң өгбелеривиске узак төөгүлүг, янзы-бүрү узак төөгүлүг, дыка хөй мындыг үелерде, төөгүлүг үелерде чурттап чораан. Ынчаарга бо чүүлдү болза, бо эртем угланыышкынын, ажыы-биле чугаалаарга, Россияга, баштай Россия иштин көрүп алалыңар шүве. Россияга болза 90 чылдарның ортан үезинден эгелеп элээн ынчаандыр сонуургал оон эгелээн аан, эртем талазы-биле. Ынчалза-даа мындыг чогаалчы кижи ам-даа бар, казах, дыңнаан боор силер, Олжас Сулейменов дээр. «Ас и Я» деп ном бижип каан, 70 чылдарның төнчүзү, 80 чылдарның эгези чоор бе, ол ийи аразында. Ынчаарда ам бистер чаа-ла эртемге чаа бир дугаар базымнарны эгелеп чоруур Тываның дылдың, литератураның, чечен чогаалдың болгаш төөгүнүң эртем-шинчилел институдунга Юрий Лудужапович Аранчын академиктиң удуртулгазы-биле ажылдап эгелээн турган бис. Ол үеде ол ном үнүп кээрге, силер ышкаштың мындыг бичии аныяк эртем ажылдакчылары чаңгыс номну та кым, та кайын тып эккелген турган чүве, ынчаарда Совет Эли-ле болгай. Та кым кайын тып эккелген турган чүве, аажок мынчаандыр ээлчег кылып алган, үлежип, номчуп чоруп турар бис, бот-боттарывысче дамчыдып. Оон ынчаарда мен дыңнаарымга, ол ном шала хоруглуг турган деп турар чүве. Бодаарымга, харын-даа ном боду эвес, а мынчаан саазында парлап каан эге баштай ындыг чүүлүн-даа номчуп турган ышкаш бис ийин. Ол «Ас и Я» деп турар ол номда болза дыка таптыг бо чүдүлгениң дугайында база Төп Азияның көшкүн чоннарының сүзүү, чүдүлгези болза көк дээрге чүдүүр, оран-таңдыга чүдүүр, оран-таңды ээлери деп шак мындыг чүүлдерлиг, ыдыктыг чүүлдерлиг турган деп ол номда ынчаан бижип каан болган. Ынчангаштың чогум эртемденнер бо деңгер чүдүлгезинге хамаарыштыр, дээр чүдүлгезинге хамаарыштыр болгаш ооң аңгы-аңгы кезектеринге сүзүглээр мындыг чүүлдү болза бижип тургаштың, ол Олжас Сулейменов деп турар сураглыг казах чогаалчының «Ас и Я» дээр адындан. Ас дээштиң ортузунда ийи ас биле болгаш я деп турар. Ам ону тудуштуруптарга, Азия болган аан. Ийе. Ол номдан эгелээр чорду. Оон чогум чаштың Совет Эвилелиниң үезинде чеже-даа демги ол чоннуң чаңчылдарын, үндезин чаңчылдарын, сүзүк-чүдүлгени хоруп каан турган-даа болза, кедергей кадыг мындыг дүшкүүрлүг дээр чүве, ындыг кадыг хоругдалга турган-даа болза, ону, ол чаңчылдарны орус эртемденнер шинчилеп турган боор чорду. Ол талазы-биле Клишторный дээр этнограф, чоннуң үндезин культуразын өөренир Клишторный дээр эртемден, Потапов суглар шинчилеп турган. Оларның ажылдарындан көөрге, бир дугаарында ындыг Жан-Поль Ру дээр француз эртемден турган. Ол кижи болза шак мындыг делегейде мындыг чүдүлге бар чүве-дир, дээрге чүдүүр, дээрни ыдыктаар, ооң кезектерин чер кырында ыдыктаар деп мындыг чүүлдү база ажыткан турган деп турар. Оон кол кезээнде база ол кижиниң, ол эртемденниң айтып турары-биле, Алтай-Саян чоннарынга кедергей сайзыраан турган деп турар. Оларга ам колдуунда бо бөгүн бар Алтайның, Даг Алтайның чону, мынаар соңгу талавыста хакастар, шорлар дээштиң-не бо чоннар, оларның аразында болза тыва чон база кирип турар. Ындыг, ынчангаштың бо ындыг болган төлээде Совет Эвилелиниң үезинде бо онзагай чүүлдү, культураны шинчилеп турган эртемденнер дилеп турган аран. Ол бурунгу чүдүлгениң кезектери, ора-сомазы кайы чоннарда артып калганыл деп. Ол Совет Эвилелиниң үезинде 60-70 чылдардан бээр болза ону шинчилеп эгелээннер. Оон ону шинчилеп кээрге, көрүп турарга, бо хүнде болза алтай чонда база артып калган болуп турар. Оон сөөлүнде 80 чылдарда хакастарга Николай Яковлевич Бутанаев деп эртемден тыптып келген. Ол эртемден хакас чоннуң бурунгу төөгүзүн дыка шинчилеп келген кижи бүгү талазы-биле. Ол бурунгу ол культуразын, чүдүлге, сүзүүн. Ол эртемденниң номнарында көрүп турарга болза, хакастарга болза дээр дагыыр деп ындыг билиишкин турган деп турар, чаңчыл турган деп турар. Ол чүнү илередип турарыл дээрге, ол хакастарга шынап-ла, ылап-ла дем Жан-Поль Ру деп турар эртемденниң чугаалааны-биле турган болуп турар. Потапов эртемденниң бижип турары-биле алырга, бо чоннарда ам-даа ол чүүлдүң болза, ол сүзүк чүдүлгениң херечизи ам-даа бар болган болза, тываларда арай эки көзүлбейн турар деп турар. Оон-даа ындыг чүве дийин, ол дээр чүдүлгезиниң эки сайгара бээрге, чижээлээрге, дээр чүдүлгези чүгле дээрге, сылдыска, дээринде турар ол күчүлүг чүүлдерге, хүн, ай дээн, сылдыстар дээн чүүлдерге чүдүүрүнден аңгыда ындыг бурганнарлыг боор аан. Оларны база чамдык эртемденнер дээр чүдүлгезиниң, ниити дээр чүдүлгезиниң иштинде кирип турар элементилери, кезектери дээр, чижээлээрге, Умай дээр ындыг, ийе, бурган бар чоп. Алтайларда, хакастарда бөгүн ам-даа бар, аңаа чүдүп турар бичии уругларның болгаштың иелериниң камгалаар бурган деп адап турар аан. Умай эне дээр. Ийе, Умай эне дээр. Ам ол чүүл бир аңгы, бир эвес маңаа чугаалажыр болза, дараазында бир өске ындыг чугааның темазы, чүүлү бооп болур. Оон ыңайында өлген дээр, тывалаарга өлген болур аан. Үлген деп ынчан адаар. Өлген, үлген деп адаар, шак ындыг эр хевирлиг бурган база турган деп ынчаан санап турар. Ынчаарга ам тываларга болза ол бурганнарның изи арай тывылбайн турар деп турар. Чижээлээрге, Умайның болза бир дугаар ындыг херечизи бичии ындыг ча тудуп алган ындыг ээрен болур аан деп санап турар. Бичии ындыг октуг ча тудуп алган. Оон Минусинский музейинде ындыг чүүл бар болган аан. Тып алган ший. Ам ону барып көөр болзувусса эки бооп турар, тодарадып. Ону болза Тывадан келген деп турар. Ынчаарга ам Умай бурганның ол дээр чүдүлгезиниң иштинде кирип турар ындыг херээжен уктуг ындыг бурганның база турган бооп турар. Ынчаарга ам мен анаа бодаарымга, бо өпей деп сөс бар ышкажыгай. Өпей деп сөс база ол ындыг аан. Баштайында ажык хүн турар, сөөлүнде ый тевин-биле дуглап турар өпей, умай, омай, ымай дээш өпей база ындыг аяннажылгалыг бооп турар эвес-тир бе деп бодап турар мен. Ам ооң соонда бичии кижилерни чугаалаарда ынай суг деп чугаалаар аан. Ынай деп чугаалап турар боор. Ооң соонда чамдык тываларның барыын талазы бе, аймактарның дуңмай дээрде, деп сөстү адаарда най деп турар чүве, ындыг сөзү база бар бооп турар. Ынчангаш мен ону дилээштиң, ындыг ай кылдыр төнүп турар демги кожумактыг сөстерни база ынчаандыр бодап турдум ийин. Ийе, турган чадавас боор деп. Ынчангаштың ол дээр чүдүлгезиниң бир ындыг дыка солун бо девискээрни, Саян-Алтай девискээриниң чоннарының культуразын, сүзүк чүдүлгезин шинчилээр кижилер, эртемденнер болза, аныяк-даа улус болза, ынаар кичээнгейин угландыргаштың, аңгы тываларның бо талазы-биле ол умай хевирлиг ындыг культураны база эки тодарадып өөренир болза деп ынчап бодап турар мен. Оон өлгенге хамаарыштыр чугаалаар болза, мен ындыг чүүл дыңнаан мен. Ону өске улустан хынап көөрүмге, кандыг чүү дээр эвес дээштиң айтыргылаан мен, элээн улустан, дыңнаан улустар бар боор чорду. Силер ындыг чүве дыңнаан-дыр силер бе? Дуу ол кудай чаар деп баарга, ой, өлген келди дээр. Тываларны дыңнаан-дыр мен ийин, мен бодум дыңнаан мен аан, өлген келди деп. Өлген деп сөс база. Ийе. Өлгеннеп туруп берди. Ол көөр ол аан. Ам ханнан өл деп сөстен база бооп болур деп болур. Ынчалза-даа ол кудай чүү дээр деп, дуу оон дээрден бадып турар чүүл бооп турар аан, дээрниң чоргузуп турар чүүлүн өлген келди деп, ынча деп турганын дыңнааштың, ол чүүл-биле кандыг харылзаа бар ирги бе деп, ынча деп бодап турар мен аан. Мындыг, ынчангаштың ам ол Россия иштинге Совет Эвилелиниң үезинде болза бо чүүлдү ынчаандыр элээн ханы өөренгештиң, дыка хөй ындыг солун чүүлдерни арттырып каан боор чорду. Бо «Памятники культуры народов Сибири и Севера» деп Совет Эвилелиниң Эртемнер академиязынга шак мындыг ээлчеглиг үнер мындыг номнар үндүрүп турган аан. Бо номнар дыка эки. Шуут бо мен бистиң институттуң библиотеказындан ап алгаштың. Ам шуут кижи мону дээрге ана шуут амыр-соксаал чок болза номчуур. Ынчангаштың мында бо дыка хөй ынчаарда Совет Эвилелиниң иштинге бактаап кирип турган-даа чоннарның болгаштың өске-даа биче-буурай чоннарның мындыг чүдүлге талазы-биле ындыг ыдык чүүлдерин шинчилеп каан-дыр. Бо серия болза каш дугаар серия-дыр. Мында база дыка хөйнү, кандыг-даа чонну ажыдыптарга-ла, дээр чүдүлгелиг, дээрни ыдыктаар турган деп. Бо болза 77 чылда үнген ном-дур бо деп. Вера Павловна Дьяконова болза бо тыва чоннуң бо талазы-биле сарыг шажын, буддизмни-даа база шинчилеп турду, хам шажынын-даа шинчилеп турган кижи, кижи бурганнап чорупкан соонда сөөлгү оруунче канчаан үдеп турганыл тывалар деп чүүлдү-даа база. Бо чүүлдер база дөгерези ол-ла дээр чүдүлгезиниң иштинче кирип турар болуп турар. Ол Вера Павловна Дьяконованың ажылдарында база ынча деп турар. Канчап бо долгандыр турар чоннар кадагалап алган хирезинде кажан тывалар дээрге чүдүүр, чүдүп чораан бо сүзүүн ынчаандыр үстү берген ирги деп ынчаандыр санап айтырып турар кижи чорду база. Ол чүүл болза алтай, хакас бо чоннар чаан. Бо бисти долганган чоннардан эң-не хөй санныг чоннар алтай, хакас болуп турар, түрк чоннар. Бистиң түрк дылдыг, демги ол чаңгыс дылдыг чоннарывыстан, төрел чоннарывыстан. Ынчаарга ам ол чоннарда ол дээр чүдүлгезиниң чамдык чүүлдери кадагалаттынып артып калганда, канчап бо тываларда үстү берген чоор деп чүүлдү болза, бир болза ол чоннарга сарыг шажын, буддизм дыка ынчаан ханыладыр сайзыраваан болуп турар. А тывалар Моол күрүнезиниң составынга чораан болганындан, Цин күрүнезиниң мырыңай Кыдаттан ынчаар-даа кирип келди чоп але. Тываже сөөлгү катап нептереп сайзыраарда буддизм 18 вектиң, анаа чамдык улустарывыс эгезинден турар деп санап болур, чамдыктары ортан үезинден, хүрээлер туттунган үеден эгелеп санап турар. Ынчаарга ам ол үеде ол сарыг шажын-биле холбаалыг ирги бе деп база, ону база ам эки шинчилээр болза эки деп бодаар мен аан. Ынчангаштың ынчалза-даа сарыг шажын нептереп кирип келген-даа болза, Тибетке келгеш, канчанган ам эки бир дугаарда төвүт чуртунга келгештиң болза, Индиядан нептереп кирип келгештиң, ол эртемденнер ынчангаш универсальная религия дээр аан деп база адап турар. Дыка ындыг, каяа-даа болза чеде бергештиң, кандыг-даа чонның сеткилинге тааржыр кылдыр ол чүүлдерни, өске чүдүлгелерге бодаарга, чүгле мээң чүдүлгем шын, мээң чүдүлгемниң хоойлуларын эдериңер деп ынча дивес, а көргештиң, бо улус мону мындыг демги ол чаңчылдарны ыдыктап, чаңчылдарлыг улус-тур дээштиң, сүзүглеп турар улус-тур дээш, ол чүүлдерни-биле дыка таптыг ынчаандыр таарымчалыг кылдыр ынчаан тургузуп ап шыдаар ындыг шажын чүдүлге боорга, универсальная деп турар аан. Ынчангаштың ооң ачызында болза ам бо, харын ам бо хүнге чедир шажын-даа, демги ол хам деп адаар чүдүлгевис-даа бар бооп турар. Дээр чүдүлгезиниң-даа чамдык кезектери база бар бооп турар аан. Чидирбээн бооп турар бис бо чер-чурт, оран, делегей, чер-чурт ээлеринге сүзүглээр. Ынчаарга ол сарыг шажынның нептереп келгени харын ам элээн ындыг күштүг салдарлыг болган ирги бе деп ынчаандыр бодап турар мен. Ынчалза-даа ам база ам чаа чугаалаан чүүлүм, ол дыка хөй ындыг чаңчылдарны, буддизмниң ындыг чымчак болгаштың бодамчалыг ындыг талазы-биле кадагалаттынып артып калган бооп турар. Мындыг, оон ам бо дем чугаалааным, катап база Совет Эвилелиниң идеологиязы ол чүүлү, шажын чүдүлгени хоруп турган ол чүүлдер болза, кадыг политиказы төнгениниң соонда шажыннар ам ажык чарлыг, ажык ынчаандыр сайзырап эгелээни-биле 90 чылдарның эгезинден тура катап база бо-ла түрк-моол дээр аан уктуг, Төп Азияның көшкүн мал малдап, оларның өзээнде ам Россияда болза чүгле чаңгыс чон бистер туруп турар бис, тывалар, даштыкыда болза моол чон туруп турар. Моол күрүне туруп турар. Ынчангаштың ам сонуургал оон катап эгелээн аан бо чүүлге, дээр чүдүлгезинге. Оон тенгрианство, орус дылга чугаалаарга, Европа дылдарынга чугаалаарга, тенгрианство, оон тенгеризм деп, тенгризм деп, моолдар болза тенгеризм дээр. Ол чүдүлгениң адын, ол чүдүлгени өөренир эртемни тенгрианство деп адап турар. Ынчаарга ам бистиң бо кожавыста чыдар даштыкы чурттар, күрүнелерден алып чугаалаар болза, Моол күрүнези бооп турар кол өзээ. Ооң иштинде мен ам бо диссертациямны камгалаарда, баштай маңаа бижип алгаштың, Россияга элээн черлерге баргаштың четкен мен аан. Бо тенгрианство мындыг темага бижип алгаштың чедиреримге, бо чүүл болза Россияның эртем, демги ол эртемнерни ынчаандыр хуваап каан боор чоп. Ийе. Ийе. Ол чүүлдерниң даңзызынче кирбейн турар дээштиң, арай ынавас боор чорду. Ам ынчангаштың канчаар боор ам, кылдынган ажылды дээштиң. Ол эртемденнер таныжып, мээң ажылым-биле таныжып көрген эртемденнер, бүрүзү ол профессорлар, улуг эртемденнер ам база. Ам бижип алган чүүлүңерни бистер бодаарывыска Моолга-ла чедирзиңерзе эки боор дээрге, мен Моолче баргаштың, Бираа, академик Шагдарын Бираа дээр ындыг академик бар. Ам улуг назылыг, 90 хар шагдажы берген, ам-даа дириг бар. Ол башкыга чеде бээримге, ийе, бисте Моолда болза бо тенгер шажынын болза бистерде өөренип көрүп турар бис, эртем деп санап турар бис, чүдүлге деп база санап көрүп турар бис дээштиң. чугаалай берзе, оон бо башкының ажылдарын, бо Юрий Николаевич Рерихтиң өөреникчизи болур боду. Ийе, Россияга дыка дорт хамаарылгалыг кижи чорду. Дыка хүндүткелдиг ындыг. Чугаалай берзе, бодунуң диссертациязынга база бо дугайында чугаалап турган болган башкы. Бижип турган болган. Оон бир дугаарында 80 чылдарда Ташкентиге болган конференцияга, башкы улуг ындыг эртем шуулганы болган черге, бир дугаарында дем Олжас Сулейменовтуң биле харын ам база чаңгыс үелешкек үеде ону бир дугаар чугаалаан болуп турар аан. Мындыг чүве турган, шажын турган делегейге, Төп Азияның чоннарынга, ам Моолга Чингис-Хаанның үезинде нептерээн турган, түрк каганаттар үезинде нептерээн турган дээш, мырыңай оон ханы-ла-дыр чугаалаза, хүн күрүнезиниң үезинде тывылган деп ынчаан-дыр санап турарлар. Ол башкы бир дугаар чугаалаан болган. Оон эгелээш-ле бо ам ол башкыны болза делегейде, Төп Азияда тенгеризм, тенгрианство өөредииниң ол талазы-биле, эртем талазы-биле бо чүдүлгени сайгарылгазын шинчилээшкининиң ам кол ындыг үндезилекчизи деп ынчаан-дыр санап турар. Ынчаарга ам мен дем чугаалавайн бардым. Россияны чугаалап тургаш, амгы үеде болза 90 чылдарның эгезинден тура ынчаан-дыр ону сонуургап эгелээн. Ону сонуургап эгелээрге, эң-не бо талазы-биле ханы мону өөренип, мону шинчилеп келген кижилер болза Николай Вячеславович Абаев профессор болуп турар. Ону болза Россия иштинде база үндезилекчизи деп санап болур. Оон ыңай ооң өөнүң ишти Любовь Лупсановна Абаева дээр башкы, профессор башкы бар. Доктор, профессор. Ол Бурятияда база ол кижи болгаштың, ооң чанында база элээн хөй эртемденнер бо талазы-биле дыка ындыг база үндезилекчилер, ханы шинчилеп турар эртемденнер деп санаттынып турар. Оон ам 90 чылдарның ортан үезинден эгелээш бо эртемни сонуургап, бо чүдүлгени сонуургап, ону шинчилеп, ол эртемденнер эгелээн соонда болза, ында-мында чурттардан боттарының ол талазы-биле сонуургалдыг азы болза ону шагда-ла сонуургап, шинчилеп эгелей берген турган эртемденнер удаа-дараа номнарын үндүрүп, ол талазы-биле Казахстанда элээн хөй эртемденнер бар болуп турар. Бо боду харын ам хөөкүй бурганнап калып калган. «Тенгрианство как открытое мировоззрение» дээрге Аюпов Нумет Клаждынович деп турар бо эртемден бо ному-биле болгаш моон-даа өске шинчилел ажылдары-биле элээн ханы сайзыраткан болуп турар. Чүгле Казахстанның иштинге эвес, а оон өске чурттарже база нептередир. Кыргызстанда дыка хөй эртемденнер бар болуп турар. Ындыг Якутияда, Россияның иштин алыр болза, Якутияда, Татарстанда Безертинов дээр эртемден бар, дыка хөй номнарны бо талазы-биле бижээн. Европа талазынче чоруй баарга, болгар эртемденнер дыка сонуургап турар боор чүве. Болгарияга алды дугаар чоор бе, беш дугаар чоор бе конференцияны база эрттирген болуп турар. Бо чүүлдү ам 90 чылдарның ортан үезинден сонуургап келгениниң түңнелинде болза, демги ол чоннар аразында тенгрианство, тенгеризмни көк дээрге, мөңге көк дээрге чүдүүр, чүдүп чораан ындыг бурунгу чүдүлгелиг, бурунгу чүдүлге дугайында бо эртем талазы-биле чүүлдү шинчилээриниң талазы-биле ындыг фонд дээр бе? Ийе, ындыг ниитилел болза чоннар аразында тургустунган. Ооң турар чери болза Якутскиде болуп турар. Ам ол чүүлдүң чалгынының адаа-биле, удуртулгазы-биле болза көжүп чоруур мындыг чоннар аразының делегей чергелиг мындыг конференциялар болза, шуулганнар болуп эгелээн. «Тенгрианство и эпическое наследие народов Евразии: истоки и современность» дээр. Бо үш дугаар конференцияны болза Тыва бистер хүлээп алгаштың база эрттирген турган бис, 2011 чылында биске эрткен. Оон ам бо материалдары бо-дур. Тыва эртемденнерден база дыка хөй улустар киришкен. Мону шинчилеп, бо угланыышкынны шинчилеп эгелей бээрге, ол дээр чүдүлгези болгаш ооң кезектери, чер кырында турар кезектери, ыдыктыг даглар, ыдыктыг ыяш, оон оваа, суг дээш ам дыка хөй апаар аан. Оон кижиниң төрүттүнген черлери, ыдыктыг черлер дээштиң. Бо шак мындыг кезектеринден аңгыда кижилер аразында хамаарылга, ниитилелде хамаарылга, ниитилелде дыка хөй чүүлдерге хамаарыштыр чугаалаарга, ам-даа чүү-даа бар, дем чугааладым але. Ында ол бурганнар безин аан, херээжен кижилерни камгалаар, ажы-төлдү камгалаар, ындыг эр кижилерниң ниитилелинге хамаарышкан ындыг ыдыктыг чүүлдер, сүзүк деп турар чүүлдерге хамаарышкан ол сүзүк культуразында кирип турар чүүлдерни көрүп бээрге, дыка хөй угланыышкыннарлыг боор аан. Ол чүүлдерни болза ам бо бистиң эртемденнеривис бо чаңгыс үш дугаар конференцияга мындыг-мындыг эртемденнер киришкештиң болза, Ольга Матваевна Хомушку, ам Тывада кол демги эртемни, шажынны эртем талазы-биле шинчилээриниң талазы-биле доктор, профессорувус бооп турар. Оон бо кижи болза ол бурунгу деңгер чүдүлгези, хам чүдүлгези болгаштың буддизм чүдүлгелериниң бот-боттарынче салдарлын, эки салдарының дугайында база дыка хөй ажылдарны бижээн кижи. Орузоол Светлана Монгушевна болза бистиң институттуң улуг эртем ажылдакчызы, башкарыкчы эртем ажылдакчызы, деңгер чүдүлгезиниң, дээр чүдүлгезиниң бо тоолдарда болза демги ол кадагалаттынган чүүлдеринге хамаарыштыр болза бижээн. Зоя Байыровна Самданны база билир силер але, бурунгу чугаалар, ийе, ол чүүлдер талазы-биле. Зоя Кыргысовна Кыргыс демги ол обрядовая поэзия дээрге алгыштар, йөрээлдерде болза канчаандыр деңгерниң, демги дээр чүдүлгезиниң кандыг чүүлдери, онзагайлары барыл деп. Людмила Салчаковна база тываларның бурунгу ол сагыш-сеткил культуразында дээр чүдүлгезиниң дугайында кандыг чүүлдер барыл дээш. Эдуард Баирович болза база-ла дээр чүдүлгезин сонуургап, мындыг бир чүүлдү бижээн турган, мындыг, ону кымны ададым оң, Светлана Чондан-ооловна Доңгак бурунгу түрктерниң, бистиң өгбелеривистиң болза демги ол культуразында онзагай чүүлдерни база көрген. Антонина Саар-ооловна Донгак болза Сеңгел тываларында дээр чүдүлгезиниң демги им-темдектери, им билиишкиннери деп чүүлдерни болза база көрүп турган-дыр. Дыка хөй эртемденнер, ону көре бээрге, Валентина Юрьевна Сүзүкейни адавайн барбас бис, демги ол хөгжүм, ыры-хөгжүм талазы-биле тываларның байлак культуразында болза кандыг чүүлдер чыдып турарыл бо талазы-биле дээштиң. Бо шак мындыг бо хүнде тыва эртемниң өзээн тургузуп турар эртемденнер болза бо талазы-биле боттарының шинчилеп турар, бөгүн назының иштинде шинчилеп, сонуургап келген эртем угланыышкыннарының талазы-биле ханы көрүп, мынчаандыр калбак шинчилептерге, шынап-ла бурунгу ол чүдүлгениң кезектери, онзагайлары яап-ла бар көстүп турар болуп турар. А мооң мурнунда чүге ону чугаалавайн турган деп ындыг айтырыгны сала бээр чадавас боор силер. Чүге дээрге дем ону чылдагаанын, эң-не кол чылдагаанын чугааладым эле. Совет Эвилелинде ам чүдүлгелер бир дугаарында болза хоруур, хоругдалга таваржы берген турган. Оон чүдүлгелерниң соонда чаңчылдар болза ам безин өгнү безин ам хоруп турган огой. Ындыг үе турган. Мен бир ындыг хуралды сактып тур мен. Бичии аныяк тургаш, бистиң Няалиге өгнү сайгарган ындыг хурал болган. Аңаа база коммунист ындыг бурунгаар депшилгелиг база эртем союлдуг ындыг улустар дийин, билдингир, Тывага ады-сураа база билдингир турган улустар, мырыңай шуут ынча деп чугаалап турду. Өг дээрге ам кижи чурттап болбас мындыг хирлиг чурттуг мындыг оран-сава бооп турар деп, аарыглар тывылдырарының чылдагааны дээн хевирлиг ындыг чүүлдерни чугаалап турган. Ынчангаштың ам ындыг чүүлдеривис хоругдалга чораан соонда ам чүдүлгелер ам каяа-даа бүдүн Совет Эвилелинге хоругдалга турган. Ооң чылдагааны-биле мооң дугайында чугаалавайн турган болуп турар. Ам бөгүнгү хүнде бар ол хам чүдүлгези безин ам ындыг чий, хоругдалга турган болуп турар ламалар-биле, чүдүлгези-биле катай каара. Мындыг. Ам амгы үеде бис анаа бөдүүн чон оваа дагып турар-дыр бис, суг баштарын дагып турар-дыр бис, хам дыттарны дагып турар-дыр бис, бедик тайгаларны дагып турар-дыр чазак-чагыргавыс. Бо база шупту деңгер чүдүлгезиниң кезектери. Кезектери болуп турар, ийе. Ол деңгер чүдүлгезиниң черде турар кезектери болуп турар. Тываларны ам шуут шинчилеп көөрге, 18 чылда бистер 12 кожууннуң шупту сумуларын кезээн бис аан. Ам ол ажылды база уламчылаар турган, ам-даа беш кожуун бар болуп турар. Чорааштың дээр чүдүлгезиниң канчаандыр, кайы хире деңнелде турарыл, бар бе, чок бе деп чүүлдү база шинчилеп чораан бис аан. Оон шинчилээривиске, мындыг боор чорду, бар бооп турар. Мындыг айтырыг салып турган бис демги өг-бүлелерге. Эртен оттуп келгештиң, чүү чүвеге силерни ыдыктап, чүү чүвеге чалбарыыр силер деп, анаа бөдүүн ындыг айтырыгга айтырарга, чаңгыс-даа өске чүве чугаалаан тыва өг-бүле чок. Бир дугаарында чүгле хүнге чүдүүр бис, дээрге чүдүүр бис, дээривисче чажывыс чажар бис, хүнче үнүп орар хүннүң херелдеринче ында бичии аңгыланып турар. Хүнге чажывыс делгередир бис, хүн уунче, хүннүң херелдеринге деп, ол дөмей-ле чаңгыс ындыг чүүл бооп турар. Оон дээривиске, дээрде турар сылдыстарывыска чалбарыыр бис дээштиң. Эртенги хүн үеден аңгы апаарга, сылдыстарывыска адап-сурап тургаштың, оларның аттарын адап-сурап тургаш дээр. Ам чогум ындыг айтырыгны база чогум мээң анаа ындыг хамаарылгам эвес, ам бистиң хамаарылгавыс ында илеретпейн турар бис. Ону билдирип каары чугула. Ам бо сарыг шажынның субурганы бар-дыр деп, бистер субурганнар база шинчилеп чораан бис. Оларның демги ол бүдүн-бүрүн турары, оларны ажыглап турарын база шинчилеп турган бис. Ажыглаар кылдыр база суртаалды-даа чоргузуп турдувус. Анаа-ла тургузуп алгаш турбас, оларны хүндүткээр, ыдыктаар турар ужурлуг дээш. Ам бо субурганче дээривиске, субурган, ол айтырыгны салырда, ам чүүже дээштиң. Бо субурган база бар-дыр, чамдык ындыг дуганныг черлер база бар, ам дуган ындыг дээштиң. Ынчаандыр айтырарывыска, ам дораан-на хүнче дээр боор чорду. Хүнче дээр. Ооң соонда чамдык черлерде харын ооң соонда баргаштың субурганывыска тейлеп аар бис дээр. Ол чүнү көргүзүп турар дээрге, ам дем Ольга Матбаевнаның чугаалап турары ышкаштың, ол бот-боттарынче салдарлыг, бот-боттарында, ам дем орустаарга синкретизм деп турар, ындыг оларның чаңчылдары бот-боттарында сиңе берген болуп турар. Ийи аңгы чүдүлгениң ону көргүзүп турар боор. Ол колдуунда-ла хүнге, айга, дээрде турар сылдыстарга, дээрге чалбарыыр бис деп турар. Дыка солун болган аан. Ону ол чүүл болза чеже-даа демги ол чүдүлгени 60-70 чылдар иштинде безин ам барыкка ынчаандыр чугаалаарга, допчулай чугаалаарга, бир век шээй-ле. 100 чыл болуп турар иштинде хоругдалга туруп келгештиң-даа, ол хире хоруп турунда улустар ону бурунгу чаңчылдарын утпаан болуп турар. Ындыг чорду. Ындыг, оон бодаарымга, ол обрядовая поэзияда кирген йөрээлдер болгаш оон чалбарыглар, ол тос дээрим, долаан бурганым деп турар сөстерниң утказы бо болуп турар. Ийе, херечизи ол болуп тур. Ийе, херечизи ол. Монгуш Борахович кончуг улуг бо талазы-биле ажылды кылган. Ону ыяап-ла тыва шинчилекчилерни адап тургаштың, бир дугаарында ону чугаалаар ужурлуг, ооң адын адаар ужурлуг. Монгуш Бораховичиниң шупту номнарын мен бо талазы-биле үттеп-сургап, шуут, анаа шуут ындыг азыглары элей бээр кылдыр өөренип көрген мен. Силерниң чугаалааныңар кончуг шын болду. Бир дугаарында ол йөрээлдер тайга-таңдыларга мындыг чүүл турган, даг дагыыры-биле тайга-сын дагыыры аңгы бооп турганы солун бооп турар. Оон оваа дагыыры. Хөй янзы хевирлери бар. Ол тайгаларга тураскааткан алгыш йөрээлдер мындыг боор чорду. Оон ыңайында Монгуш Бораховичке бо талазы-биле чоргаарланып чоруур болзувусса эки. Бо бурунгу чүдүлгени, ам ол улустар, ооң информантылары чок бооп турар. Шупту ам бурганнап чоргулай берген, ам ол чүүлдер чүгле Монгуш Бораховичиниң ачызында ном-дептерде кадагалаттынган. Ам силерниң ол төп бир дугаар ындыг нептередикчизи болуп турарыңар база дыка эки болуп турар. Тыва төптү, бо тыва төптү ынчаан тургусканы ол үезинде мерген угаан болуп турар, херекчизи болуп турар-дыр. Ынчаарга Тывага хамаарыштыр чугаалаарга, ол силер дыка таптыг допчулай кааптыңар. Тайга-сыннар болгаштың ыдык даглар, ыдыктыг ыяштар, суг бажы, хем, хөлдерни дагып чораан бооп турар чорду черле. Аржаан суглар дээштиң ам тываларның эң-не шуут ыдыктыг чүүлдериниң иштинде кирип турар ындыг чер-чуртунуң, ийе. Мындыг айтырыг бар аан. Бир черге оваа дагыыр дээш чеде бээрге, мындыг аан, даштар-биле мынчаан чыгып каан боор. Ийе. А бир черге чеде бээрге, мындыг ыяштар-биле мынчаандыр кылып каан боор. Ооң ылгалы чүде ирги? Ылгалы бар бе, чок бе? Чок, чок, мындыг улуг ылгал чок. Каяа-даа баарга, бо Төп Азияның, бо бисте бар оваалар бар-дыр бе? Шак ындыг оваалар ам элээн алгыг девискээрде бар, артып калган болуп турар аан. Ам бо демги ол Доржу Базаров дээр ындыг эртемден турган. Бо Бираа башкы болза бодунуң бо чүүлүн эгелээрде база ол эртемденни адап эгелеп турар боор кижи чорду. Ол кижи болза шак ол ындыг дээр чүдүлгези деп мындыг культура болза Урал дагларындан эгелээштиң ынаар, дуу ынаар Оожум океанга чедир дээштиң, Соңгу чүктен дуу Төвүтке чедир дээштиң ынчаандыр. Бо девискээрде болза колдуунда-ла даштарны ынчаандыр оваалап каан боор аан. Бир болза мындыг, ам орус эртемденнер конусообразный дээр чоп, ынчаандыр чүве. Ыяап-ла ортузунда ыяштар кадап каанын ам улустар эскерген боор чоп. Кандыг ыяштар дээрге, тал азы демги хадыңны, хадың ыяштар, хадыңның демги будуктарындан чүвелеп каан болур. Ол ыяштарны ам база өөренип көөрге, тускай ужур-уткалыг, ыдыктыг деп санаар, ындыг хам шинчилиг ыяштар деп санаар боор чорду. Ындыг боор. Сеңгелге чеде бээрге, овааларны мен көрдүм барып, эрткен чылын барып шинчилеп чордувус. Оваа дагыырын, ыдыктаарын, даг ыдыктаарын көрүп чордувус. Сеңгелде болза даштарны төгерик кылдыр чыып каан боор аан. Мындыг кладка-биле дээр бе, ынчаандыр чыскаай салып тургаштың кылып каан боор. Ындыг чорду аларында. Моолда база ол Моолдуң салдары боор деп бодаар мен база. Моолдуң ынаар ханыладыр чөөн чүкче бар чыдарга оваалары, ындыг оваалары база бар боор. Анаа бисте ышкаштың ынчаан чыгып каан ындыг оваалар база бар боор. Ол дээрге ниити ындыг дөмей боор. А чүге ыяш суп каар дээрге, демги священное дерево, древо мира, мировое древо, меру деп ындыг чүүл бар-ла болгай. Ол чүүл база буддизмде база шак ынчаандыр буддизм-биле деңгер шажыны ынчаан бот-боттарын деткижип, бот-боттарынче база салдарлыг болуп турар чүүлү ол аан. Ынчангаштың эң-не солун чүүлү мындыг чүүл, ол ыдыктыг даг биле ыдыктыг ыяшка хамаарыштыр чугаалай бээр болза. Ам эң-не кол кижиниң бажынга келир бурунгу, кирип кээр бурунгу культуралар Америкаларда майя культуразы турган болгай-ла. Олардан ам пирамидалар артып калган болуп турар. База-ла оваалар-биле дөмей боор-дур бе? Бо Египет пирамидалары база ындыг боор аан. Ийе, оон Тибетте дем бойдустуң кылып кааны чүүл болза Кайлас даг дээр чоп, база бир пирамида. А кижилер кылган чүүл болза майяның, ол соңгу мурнуу Американың үндезин чоннарының ол культуразы болуп турар. Ол майя культуразы, Африка чоннарының культуразы, ооң соонда Океания чоннары бар ындыг аа. Ам Азияда болза эң-не ындыг бурунгу болгаштың элээн ындыг, чүү дээр, сайзыраңгай ындыг бурунгу культуралар Кыдат, Япония, Корея, ол культураларны көрүп көөрге, шуптузунда дээр чүдүлгези бар болуп турар. Дээрни ыдыктаар. Чүдүлге деп адавас-даа болза, дээрни ыдыктаар. Дээрни шупту ында турар кезектери-биле, ай, хүнден эгелээштиң, хүнден эгелээш шупту ол кезектери-биле болза, дээрни бурган деп санаар ол чоннарда шуптузунда бар болуп турар. Шуут бүзүреп көрүңер. Ийе. Меңээ бүзүревес болзуңарза, ол номнарны, ийе. Яап-ла ол ындыг бурган бар. Ол бурган болза, ол яап-ла бир сөс яап-ла бар боор аан, ол эртем номнарын көөрге. Ол дээр бурган болза, эки дээр, энерелдиг дээр, күштүг дээр, кызыгаар чок дээр, черде турар шупту чүвени билип турар дээр. Билип турар болгаштың шупту чүвени башкарып турар дээр. Чүгле дуу ол улуг океан, суглар, далай, хөлдер эвес, даглар эвес, чер шимчээшкини, ол чүүлдер эвес. Безин най азырганчыг кижиниң безин, чаңгыс кижиниң безин салым-чолунга болза хамаарылгалыг болуп турар деп турар. Удуртуп турар дээр. Кижиниң чуртталгазы анаа болбас, кижи анаа төрүттүнүп келбес, анаа бодарай бербес, ада-иезиниң иштиндеги бичии най, бичии чүүл бооп, амытан бооп бодарай бербес. Оон яап-ла ол ийи кижиден төрүттүнер деп анаа болбас. Ону шупту дээр демги башкарып, дээрден ынчаандыр кижи ындыг эргени, ындыг салымныг болур эргени алыр деп ынчаандыр чугаалап турар боор ол чоннарда дөгерезинде. Мен чүгле ам кол-колун чугааладым. Эң-не бо кижи төрелгетенниң сайзырап келгениниң үезинде ындыг, дыка ындыг бурунгаар депшилгелиг болган, анаа дораан адаптарга аан. Бир дугаар кижи безин Африкадан үнген деп ындыг чүүл бар чүве-ле, гипотеза бар. Ынчалза-даа харын ам Азияның эртемденнери болза, бир дугаар кижи Азияга тывылган деп турар чүүл база бар. Африка чоннары база шак-ла ындыг болуп турар чорду. Ындыг билиишкинниг болуп турар. Оон ам чаңгыс сөстү сайгарып-даа алыңар. Курбусту деп сөстүг ийик бис чоп але. Ийе. Моолдар-биле дөмей бис аан. Ийе. Ийе. Тываларда болза курбусту, курбусту хайыракан, курбусту дээрим, курбустуларым дээр. Ол сөстүң үнген дөзү болза Персиядан үнген болуп турар аан. Ийе. Аңаа ындыг Зороастр дээр, Заратуштра-даа дээр, ындыг база ындыг философ, ындыг үндезилекчи ындыг кижи чораан деп санап турар. Ол кижи Авеста дээр ындыг ном бижип каан деп турар ыдыктыг аан. Ам болза караан бо ындыг чүүлдер ышкаш аан. Тора, оон ыңай ындыг ыдыктыг бо христиан, ийе, Библия ышкаштың. Ол чүүлде болза ол кижиниң үезинде ол кижи ынчаан чижеглей чугаалаарга, Александр Македонскийниң үезинде турган. Ол үеде болза ындыг Хормуз дээр бурган турган дээр. Ахура Мазда дээр. Оон өске дылдарже шилчизе, шилчизе, бисте болза ам Курбусту апарган. Хормусту, Хурмусту дээштиң, Курбусту дээштиң ынчаандыр. Чүгле бисте эвес, өске түрк дылдарда база бар болуп турар. Ол чүл дээрге база кызыгаары чок, мындыг шуут дүвү чок делгем, каш-каш мындыг каъттан тургустунган мындыг сүзүглел, чүдүлге, ындыг бурган деп турар. Кызыгаары чок. Ол чаңгыс ол чүүлдү безин адаарга Орта Азияга тывылган болуп турар-дыр бе? Оон ыңай ам бурунгу Индияда база ындыг болуп турар. Ол девалар дээштиң-не, ол билиишкиннер, ындыг билиишкиннер төвүтке келгештиң, төвүттүң ол бурунгу дээрни ыдыктаар, бедик дагларны ыдыктаар, овааларны ыдыктаар, мындыг ол чүүлдер-биле каттышкаштың ам база дыка солун мындыг сайзыралды алган болуп турар. Кыдат Тянь дээр-ле болгай-ла. Ол база хааннарны база чүгле дээрниң чөпшээрели-биле, дээрниң чарлыы-биле кижи хаан болур деп аан. Ындыг боор. Ол чүүл ам ынчаан сайзырап келзе, бо хүнде безин анаа кандыг-бир чурттуң президентизи азы чагырыкчызы болур, бо чүүлдер салым-чол дээрге, черле чонну чагырар, күрүнени чагырар чүүлдер анаа эвес болур. Ол кижиге анаа-ла ындыг кижилер болу бербес. Ону бир эвес ындыг чүүлдү бодунуң кижи төрелгетенниң төөгүзүнде анаа хаан болур дээштиң кызып тургаштың, кижилерниң амы-тынынга чедип азы кижилерни мегелеп, мынчаан чедип ап турган улустар база бар чоп. Европада-даа, Азияда, кайда диптерде бар аан. Ындыг чүүлдер дөмей-ле эки чүүлге чедирбес чораан аан. А бир эвес чүгле дээрниң чарлыы-биле хаан болур деп мынчаандыр салым-чолдуг болган Чингис-Хаан ышкаш. Ол-дур ол бо Бираа башкы ону шак ол теорияны база дыка сайзырадыр бижээн кижи чор дийин. Ол Чакравартин дээр ону болза кижилерни амырадыр мындыг делегейниң хааны деп мындыг чүүл дийин-не билиишкин. Ол база бурунгу Индиядан үнген билиишкин болуп турар. Ол чүүлдүң кол дорт ындыг эдилекчизи Чингис-Хаан болган деп турар. Ол шак мындыг адыры база бар аан, ол дээр чүдүлгези деп мындыг улуг философияның. Кижиниң амыдыралын бүгү талазы-биле көрүп турар болганда, ынчангаштың шупту талазы башкарттынып турар болганда, ол улусту башкарып көрүп, камгалап чоруур кижини безин дээр боду чаяап бээр. Ийе. Дээр чоргузуп бээр. Ийе. Ынчангаштың ол Бираа башкының ажылдарын номчуур болза, ында ынча деп бижип каан, ол хаан шынап-ла ындыг болган, ол Чакравартин ындыг овур-хевирлиг, сагыш-сеткилдиг, үзел-бодалдыг болганындан болза, ол кижи хамдан аңгыда. Кол хам, хам турар аан. Ийе, хамнар, жрецы дээр ону. Шаман дээрге өске болдур ийин. Ол дээрге Европа эртемденнериниң, совет эртемденнериниң шын эвес билип алганы-биле бо бистиң улустарывысты бо хам чүдүлгезин, чер-дээр, чер ээлерин ыдыктаар ол ындыг онзагай ындыг бүдүштүг кижилерни шаманнар деп адап турар, шын эвес аан. Ындыг ол шак ол терминнерни база эки сайгарып бижиир болза эки. Сайгарар болза, ийе. Ынчангаштың бо бижип турары болза, хаан кижи, ол чонну, күрүнени чагырар кижи боду дорт дээр-биле, дээр бурган-биле болза харылзаалажыр ындыг бүдүштүг болур деп турар, эргелиг болур. Чамдыкта харын демги хам таварыштыр база болур аан. Ынчалза-даа ам кандыг ийик, ол Моолдуң чажыт төөгүзүн билир-ле болгай бис але. Чүге деп Тенгри ол хамга Чингис-Хаан бүзүревейн барганыл дээрге, ол хам кижи болза дээрге чагыртпайн, бодундан чөндүрүп, бодунуң туралааны-биле ол дээрниң чарлыын өскерти берип болур апаар орта ол кижини демги чайладып кааптар чоп. Ынчангаштың ам, ынчангаш чүгле боду ол дээрдениң чарлыы-биле чонну башкарар, чонну амырадыр, чонну сайырадыр, сайзырадыр ындыг хүлээлгелиг кижи болгаштың ам боду дорт харылзажып болур деп ындыг база өөредиг бар болуп турар. Мындыг-ла-дыр-ла. Мындыг айтырыг бар ам менде. Амгы үеде бистер ол-ла овааларны дагып, ол-ла чүүлдерни кылып тургаштың, хөй кезиивисте чаламаларны азы кадактарны барып, ол черде ынчандыр өргүп, баглап турар бис. Ооң мурнунда ол чүүл турган бе? Азы турган болза, кандыг хевирлиг турган ирги? Ол талазы-биле эртемденнер шинчилеп каапкан. Бистиң институтта-даа ажылдап турар эртемденнер болза ол дугайын шинчилээн, ол шуут бөдүүн айтырыг, шинчилеттинген, шаанда турган бооп турар. Оваа дээрге ам мындыг чугаалаарга, ындыг ол эртем талазы-биле чугаалаар болза, жертвоприношение дээр чүве але. Алтарь хевирлиг ындыг бооп турар ам. Чер бооп турар. Кижи бодундан чүвени үндүрер деп ам. Ийе. Ийе. Сөңүн, ийе. Сөңнээр деп ындыг уткалыг чүве ийин але. Ынчангаштың ол оваа ындыг черлерге чеде бергештиң, ол черлер болза им-темдек бооп турар. Демги ол бедик дагның ээзиниң, дээрниң, дээр бурганның. Ам бис дээрге холувус-биле ынчаандыр ынчап шыдавас ийик бис але. Ол хире кызыгаар чок ындыг улуг бурганга бистер канчаандыр бодувустан чүвени үндүрген чүвени, ол жертвоприношение дээр, чугаалай кааптайн, ол өске ындыг чоннарда база турган чорду, безин кижиниң амы-тынын безин сөңнеп турганын, майя чижелээрге, билир болгай бис але. Демги ол кончуг эки ону «Апокалипсис» деп кинода көргүзүп каан чүве але. Ол өске чоннарга база тургулаан, бистиң бо Төп Азияга база изи-сомазы турган деп бо археологтуг казыышкыннар кылып турар эртемденнер база ында-мында чугаалап турган боор чорду. Сөөлүнде барып бо Төп Азияның чоннарының сайзыралы элээн депшилгелиг болу берген соонда, ындыг чүүлдер кылбастаан, ону болза демги амытаннарның амы-тынын сөңнеп кылыр чораан. Оон сөөлүнде барып ол чүүл база сөөлүнде барып арай эвээш апарган. Ам бо чыл, бо үеде болза ынчаандыр оваага азы ыдык даг дагаан черге баргаштың, дириг амытанны чедире бергештиң, амы-тынын сөңнеп турар деп чүве чок ышкажыл. Ийе, ооң ханын төп ынчап турар чүве чок. Харын ам арай сайзыралы, демги ол ам-даа арай ындыг кончуг сайзыраваан Африкада суг чоннарда дагаа-дугааларны суг болза бажын одура кезип турар чүүлдер бар аан ам-даа. Азы дуу ол Мурнуу Америкада суг ындыг. Ам-даа ындыг төрел аймактар бар чоп. Ийе, ындыг, ийе, ындыг. А колдуунда бисте ындыг чүүл чок болуп турар. Ынчангаштың оваа, ыдык даг, ыдык ыяш, оваа, суг бажы черлерге болза ам жертвоприношение азы бодунуң сөңүн кылырда кадактар чөлевес турган. Кадактар сөңневес турган. Бирээде, Совет Эвилелиниң үезиниң мурнунда, эрги тыва үезинде база кадак дээрге дыка улуг өртектиг эдилел бооп турган, Кыдаттан келген боор, төвүттен, Кыдат дамчыштыр, ам моолдарга база турган бооп турар. Тываларга болза ам колдуу кадакты улуг богда-кегээн ышкаш мындыг башкыларга өргүүр турган аан. Безин бо ноян-беглерге безин кадак өргүүр деп чүүл мен тыппаан мен. Ийе, бо архив материалдарын көөрге, база ындыг хадак туткан деп чүве чок, анаа мал-маган ындыг боор чорду ийин. Ындыг колдуунда кым ындыг чүве чугаалап турду мооң, бо эртемденнер аразындан, арай уттуптум. Бистиң тыва эртемденнерден бир кижи ону чугаалап бадыткап турган чүве, шажын-чүдүлге колдуунда-ла харын улуг деңнелдиң, бедик деңнелдиң лама башкыларынга, Далай лама башкы ышкаш, Богдо кегээн ышкаштың ындыг, азы болза катап бодараар салым-чаяанныг улустарга. Хадак чок турган, чаламалар деп ол сөс болза нептереңгей турган, чалама нептереңгей турган. Бо чаңчылды бистер, мен бодум караам-биле Сеңгел тываларында көрдүм. Моол тываларында көрдүм. Моол, урянхай тываларда. Оон бо чоокта чаа Юша деп турар доктор бар чоп. Ийе, Мөңгеевнаның ному үнүп келген. Кыдат тываларының культуразын шинчилээн. Ол номда болза дыка эки тодарадыр бижээн-дир. Кыдат тывалары база, Ува, ол черлерге болза чаламалар, ам чалама кандыг болурул дээштиң. Албан-биле ону эрткен чылгы ол бистиң Сеңгел чораан ол бижип каан чүүлдер бо ГТРК Тыва база дамчыдып тур дийин. Бо ийи-ле илиг хире чорду. Оон ол өглерге баргаш көрүп турдувус. Ак демги ситец азы бяс ындыг пөстерни амгы үеде. Ана шуут каш янзы кылдыр ынчаандыр дыка таптыг кезип, иези, өгнүң херээжен ээзи ону даарта дагылга болур деп турунда, азы соңгузу хүн дагылга болур деп турунда, баш удур белеткээштиң, уругларынга, оолдарынга үлеп, ол улуг эр ээзинге үлеп, шупту ол төрел аймаанга бир кижи харыылап турар боор чорду. Хадак деп бо силерде бо игилде чөлеп каан тур ийин. Ол ындыг синтетиктиг кыдат кадактар черле чаларатпас бис. Бо чүүлдер целлофан, бо мындыг хаптар ышкаштың 200-300 чыл иштинде эзилбес, мындыг чыдып бээр, бойдус хүрээлең кирлендирер деп, ынча деп тур. Ынчаарга бүдүн Моолдуң иштинге болза ону чугаалашкан улус чорду. Ынчангаш маа база кээп тур дийин, ам сөөлгү үеде кээп тур бе, ындыг дораан үндүрүп, ирип каар мындыг пөстен болза кадак кылып тура апарган-дыр моолдар боттары. Бо Кыдаттан киирбес дээштиң. Ана ай четпес чүве-ле дээр чорду. Ынчангаш эзилгештиң, демги ыяштарның бүрүлери ышкажыл. Чаан чөлей бээр. Ындыг чорду. Оон ыңайында ам дем эртемденнер чугаалап турган тоннарының адаандан ам дыка хеп солуп кетпес болгаштың болза, ол ынчап баар чораан дийин ывзаан. Хөй өгбелеривистиң шаанда тоннары хыралып баар аан. Мынчаандыр каашка туткаштың, мынчаан быжыглыдыр дааравас чораанындан, ындыг черинден болза, авам хөөкүй ынча деп чугаалап турар чүве. Моон удазынны мынчангаштың баглап каар чүве деп турар. Оон аъдының узун челин болза баглап каар чүве деп. Дыка-ла ындыг чараш эвес-тир бе аан, ханы уткалыг эвес-тир бе? Мындыг ынчангаштың бо чүүлдү болза силерниң бо интернет четкизинге мындыг ажылды кылып турарыңарны демги ажыглап болза, хайыралдыг тыва чонумга болза саналдаар, сүмелээр кижи-дир мен. Кыдат ол кызыл өңнүг, сарыг өңнүг ийин аажок. Ындыг шала бо хире ындыг кадактар бар. Чолдак-чолдак. Ол кадактарны черле чер-чуртуңарның ыдык черлеринге чаларатпайн, ону ынчаан баглавайн көрүңерем деп чагырыксаар кижи-дир мен. Ол-ла дем ол ак-ак-ла кадактар, ой, кадак эвес, ындыг чаламаларлыг боор чорду. Ону оваага чеде бээривиске база ындыг боор-ла чорду ол-ла. Дээр чүдүлгезиниң бир кезээ ол делегей чоннарында барын шуут кайгап ханмаан мен аан. Дөмей бооп турар аан. Бистер мында, тывалар мында Төп Азияның ортузунда туруп турувуста, дуу ол океанда чурттап чоруур чоннар, ооң соонда ол мурнуу, соңгу Америкада чоннар, Африкада безин чоннар ыдык мындыг даг бар деп турар, яавыла. Ыдык мировое древо, Дээр биле черни тудуштуруп турар болза, ыдыктыг ыяш бар деп турар. Ыяш өзүп турар деп. Оон бо ам Тыва болгаштың Төп Азияның бо чоннарында ол билиишкин дыка нептереңгей болуп турар аан. Ынчангаштың ам ол чүүлдерни ындыг боор, чүү-даа улуг чүүлдүң яап-ла бичии ындыг им-демдээ турар аан. Оларның ол им-демдээниң бирээзи оваа болуп турар. Овааның ортузунга ол ыяшты ынчап каар. Оон ыңай дириг амытаннарывыс база бар, шынап уттупкан-дыр мен. Ол дээр чүдүлгезиниң бир кезээнче кирип турар. Демги оленные камни деп турар. Ол мынчаандыр, мынчаандыр чуруп каан боор чоп. Ийе, ийе, долгандыр. Мынчаандыр дорт эвес, ол иви, иви. Ийе, ийе. Сыын, сыын аңнарны ынчаандыр дистинчип алган суг турар деп. Ол ам дем эртемденнер ону чок болган кижини дем базырыкка, чевегге ынчаандыр холбап турар чорду. Шинчилеп көөрге, яап-ла ооң-биле тудуш болуп турар аан. Оон ынчаарга дем Савинов мында бо чылын чок апарды бе, хөкүй, Петербург чурттуг ол эртемденивис палеолит талазы-биле. Ол эртемден болза ол чевегге деп, шуут ол ынча деп аткап турар. Оозун бодаарга, ол яап-ла дээрже көрүндүрүп каан аан. Дээрже үнүп чыдар ышкаш боор чүве дийин. Ийе, ол кижиниң ам сүнезини ындыг чоп шупту, бүгү чоннарда болза кижи чок апаарга канчаарыл, дээрже үне бээр дээр аан. Сүнезин болза дээрже чоруптар, эки ораннарже дээрге-ле. Оон ол-дур ол бир херечизи. Ам бо даштар, даш көжээлер дээрге бистиң эрага чедир 1000 чылда иштинде болуп турар аан. Эң-не орай дээрге-ле Хун күрүнезиниң үезинде, бистиң эрага чедир 2 векте, 1 вектиң үезинде болуп турар аан. Ынчаарга ам бо аржаанның бир-ийи базырыктарының суг үезинде, тос век деп турар чоп, эң-не бистиң эрага чедир. Ол ийи дугаарда болган хаан-кадынның чурттап чораан үелерин. Ол үеде чүге мыйыстыг аңны ынчаандыр чуруп турганыл? Оон анаа чурумалдарда база, хая чурумалдарда база телер бооп турар аан. Оон сыыннар, ам бо бистиң бо чаа тургустунган 14 чылда Азия төвүнүң эң-не деп турар бо шөлүвүс бар чоп. Ында эң кырында база буттарын мынчаандыр бөле база алган турар сыынывыс дээш. Чүге дээрге мыйыстыг, мыйызы-биле дээрже угланган болуп турар. Ийе, оон ол Мугур-Сарголдан дыка Мариам Арташировна Девлет эртемденниң тыпкан ол хаяда чурумалдарында, Лариса Дадар-ооловна Чадамба эртемденниң ажылында база ол чүүлдерни көрүп турар. Ындыг личиналар дээр, ындыг хам хептиг ышкаш кижилерни мындыг база мыйыстыг кылдыр ынчаандыр чураан бооп турар. Ол ам чүнү херечилеп турар дээрге, эртемденнер шупту дээр биле дээр бурганче көрүндүрүп алган, дээр бургандан чарлык алыр дээштиң, камгалал, чаглак алыр дээш, мындыг күш алыр дээштиң болза деп ынчаандыр көргүзүп турар болуп турар. Ол даглар дээрге эң-не чоок черлер ол болуп турар эле. Ыдыктыг черлер. Ынчангаш дагларга чүдүп, дагларны ыдыктаар, дээр бурганның айбычылары, дээр бурганның черге, кижилерге ажыктыг болзун дээштиң ол харылзаштырарының чүүлдери болуп турар. Ыдыктыг ыяштар, эң кол утказы мировое древо болуп турар, чер биле дээрни каттыштырып турар деп турар. Ыдыктыг малдар болуп турар. Буга мал, ол база буга, буха, бога, бог деп сөстү база оон укталган деп турар Төп Азиядан. Богатырь, буга дээштиң ол сөстерни база дыка солун. Ам шупту ол кезектер аңгы-аңгы мындыг чугааның чаңгыс ол черлерге ыдыктыг малдар, ыдыктыг ыяштар дээштиң база ыдыктыг ыяш, даглар дээштиң аңгы-аңгы чугааның темазы болуп турар аан. Оон ам ол дээр чүдүлгезиниң база иштинче кирип турар, тенгрианствоның Бо бар кижиниң караанга көстүп турар делегейни үш кезекке чарып турары. Ийе. Дем ол Эдуард Баирович Мижит чогаалчы болза, бодунуң чүүлүнде ону дыка таптыг чугаалап турар, Людмила Салчаковна база тыва эртемденнерниң аразындан. Үш, трёхъярусное понимание мира, делегейни болза үш ындыг кезектен тургустунган дээр. Бо чер кырында чүүл, оон, ийе, чер аданың делегейи деп мындыг болуп турар. Бистер, тыва улус, сактырга бөдүүн ышкаш, сактырга ажык ышкаш, сактырга чораан бодувус ышкаш, шынында болза бистиң төөгүвүс, чүдүп чораан чүдүлгевис, эртем-билиивис, бижиивис шупту ханы мындыг делегей чергелиг улуг мындыг төөгүлүг чон бис деп чүүлдү бистиң бо аныяк өскенивис болгаш черле ындыг кижи бүрүзү боду медереп, ону сагып, делегей чергелиг мындыг чараш черде чурттап, ону ээлеп чоруур улус-тур бис, ону камгалаар ужурлуг бис деп бодалга кээр ужурлуг деп бодаар-дыр мен. Ынчангаштың биске бо мындыг чараш бурун чүдүлгевисти ынчаандыр допчулай тайылбырлап, биске кол-кол чүүлдерин айтып бергениңер дээш улуу-биле четтирдивис, Ульяна Павловна. Дыка солун болгаш ажыктыг чүүлдерни билип алдывыс. Ийе, силерге база өөрүп четтирдим. Силерниң ам чаа чугаалаан чүүлдериңерде дыка улуг ханы утка бар. Чижээлээрге, ам суг бо үеде шуут кайгап турар бис аан. 60, 70, 80 хар чедир чурттапкаштың мындыг чүүл болу бээрин, черле дүжүвүске-даа кирбейн турган бо коронавирус деп мындыг берге хамчык нептередикчи ындыг аарыг нептереп турар үе, дыка хөй ындыг кижи чүүлдерни аңдара-дүңдере бодап, чүгле чаңгыс кижи эвес, бүдүн чон, ниитилел хая көрүнүп, мурнунче көрүнүп, амгы үеде амыдыралын көрүнүп, серт дээр үе келген ындыг үеде чурттап турар бис аан. Ынчангаштың ам бистерге мындыг дыка берге үеде амы-тынывыс-биле ол чүүл бистерни шылгап тур ышкажыл аан. Ынчангаштың кижи бүрүзү анаа мени ындыг кижи деп бодай бербеңер, улус коргудуп азы ынчаан дүвүредип турар деп. Анаа херек кырында көрүп тур бис ышкажыл, мен анаа бодумга ам бо хүнге безин бүзүревес мен аан. Чылгычы Чимит-Доржуевич чогун, Камбы лама, сөөлгү соңгуп турган Камбы ламавыс Лодой башкы чогун. Иван Васильевич Чуучу, мээң эң-не таныыр чораан улустарым, кижи танывас чеже кижилер хоорап, мынчаандыр бурганнап чоруп турар чүве аан. Ол ынчангаштың серт дээр үе келген чүве-дир деп чүвени база бо бодандырып турар аан. Ынчангаштың ам бистер камгалал дилээр. Камгалал дилээрде ам кайнаар көөр бис деп, кайын камгалал дилээрил дээрге, силерниң чугаалааныңар дыка шын. Ам аныяк өскеннерни-ле ынча дээр эвес кижи, ындыг чүүл база мен арай таарышпас мен. Улуг-даа кижилер болза бодун шүгдүнүп, хынап, ам кайын бис дуза дилээр бис. Ам чүгле бурунгу бистерни чон кылдыр бо 21 вектиң 20 чылдарынга чедир канчап бис бүдүн-бүрүн чон мындыг байлак культуралыг, байлак философиялыг, сагыш-сеткил шак мындыг культуралыг чон кылдыр кадагалаттынып артып калган улус боор бис. Чүү ону биске дузалааныл деп, дөмек-дуза болганыл деп чүүл. Ам бо хүн бистиң чугаалап турарывыс дээрге чүдүлге, ооң кезектери, чер-чуртувус, чер-чуртувустуң ээлери, арыг суглары дээштиң, ада-өгбелеривистиң байлак төөгүзү деп, бо чүүлдерден туттунарывыс, бо чүүлдерни быжыглаарывыс дыка чугула болуп турар дийин деп бодаар кижи-дир мен. Силер дем дыка шын чугааладыңар. Мындыг берге үелерде чоргаарланыр, чоргааралдыг, мени чоргаар тыва кижи кылдыр чүү кылып турарыл деп чүүлдерден туттунары дыка шын аан. Ынчангаштың бистер ам бо чижээлээрге дээр-деңгер чүдүлгези деп чүүлдү чугаалажып турувуста, чүү, кандыг бодал кол апарды дээрге, бо Төп Азияның эң-не өзээнде демги ол кожууннуң ортузунда ожуу бооп турар. Ол одааның ожуу азы ол ожуктуң одаа бооп турар чон кылдыр сагындырар-дыр бистиң тыва чонувус аан. Анаа көөрге-ле бөдүүн-даа ышкаш, а херек кырында ооң хүлээлгези улуг чон бооп турар чүве дийин аан. Бо долгандыр дем адап орар чоннарывыс биче буурай түрк-даа дылдыг чоннар, че моол-даа дылдыг чоннарны ынчаандыр адап-сурап кээрге, дыка хөй улустар база тываларже көрнүп, оо, чоргаар чон-дур бо деп, мынчаар барымдаалар хөй боор чор дийин. Ону бистер азыраар, ону бистер немерелээр, ону бистер ынчаандыр сайзырадырывыс, оон-даа, оон чүгле сайзырадыр, азыраар эвес, оон быжыг ындыр ийи холувус-биле туттунуп аарывыс кончуг чугула деп бодаар кижи-дир мен. Кончуг шын-дыр. Четтирдивис. Чаа.